Prezidente Komisaun D Parlamentu Nasionál hateten, komisaun deside atu bolu membru governu sira ba audiénsia parlamentár hodi ko'alia kona-ba situasaun ekonómika atuál nasaun nian. Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu afirma katak Komisaun D deside atu konvoka audiénsia ho membru governu sira hodi ko'alia kona-ba situasaun ekonómika atuál iha rai-laran, liuliu ba presu kombustivel ne'ebé kontinua sai preokupasaun públiku no atividade ekonómika sira seluk. Tuir nia, desizaun ne'e foti tuir preokupasaun oioin ne'ebé deputadu sira hato'o iha plenária liga ho situasaun ekonomia iha rai-laran. Audiénsia ne'e nia objetivu atu klarifika medida sira ne'ebé la'o daudaun no planu governu nian hodi rezolve dezafiu ekonómiku atuál iha Timor-Leste. Husi komisaun tau ona data ida atu bolu, komu kolegas deputadu sira preokupa ho situasaun rai-laran nian, liga ba fila mina nia folin, liga ba asuntu ekonomia ne'ebé iha ita-nia rai, entaun ami deside ona iha kuarta oin, ami hakarak atu halo audiénsia ida atu bolu señór ministru sira ne'ebé maka, ministériu sira ne'ebé maka iha ligasaun ho Komisaun D nian, liuliu asuntu ekonomia nian. Ne'e ami bolu, hanoin atu bolu sira iha semana oin para atu halo audiénsia ida ho sira atu hodi rona ba took sira-nia hanoin, sira-nia planu, sira-nia planu liga ho situasaun ne'ebé mak la'o. Ne'e mak ami buat, hanoin atu bolu ministru MPRM rasik, ami bolu fila fali mai, tanba kolega sira, kuaze segunda, tersa, foin daudauk mós, kolega sira barak mak kestiona nafatin sobre ba problema mina. Ne'ebé ami hakarak bolu sira mai, bolu señór ministru mai, ministru Komérsiu Indústria, i CLN, i mós ministru Agrikultura. Karik sira iha tempu sira, ami sei halo karta ba para kuarta agora, ami atu halo audiénsia ho sira, atu ko'alia ho sira sobre ba asuntu sira ne'ebé mak Rekorda katak aumentu hosi folin ai-han no transporte nian kontinua fó presaun ba kustu moris iha Timor-Leste, kontribui ba taxa inflasaun hosi 0,8% iha fulan Marsu tinan 2026, kompara ho fulan Marsu tinan kotuk, tuir dadus hosi Índise Presu Konsumidór ne'ebé fó sai hosi Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste nian iha Tersa ne'e. Mateus Romário, Simão Ximenes, GMN.